ימשיך. והוא אחד ואין שני, לעם שלו להגבירה, בלי ראשית בלי תכלית, ולא העוז והמשרה. והוא אלי וחי גואלי, בצור חבלי בצרה. והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום אקרא. בידו אקיז רוחי, בעת ישן וירא, במרוחי גביעתי, אדוני לי ולא יירא, ולא יירא. Maybe nobody tonight.
That's class. That's a classy thing. I turned the lights on the fair. Shabbat shalom, Paul. Good Shabbos. It's funny, every time I start to go to shul, the dog decides I shouldn't go. I'm getting ready to leave the house, and then she comes with me with her toy and her, with her leash saying, I need to go for a walk. Well, here goes your plane. Again, I wanted to go because my father's yard site is this week, but okay. Yeah. How are things with you? Okay. And at the time, the heart is breaking, but what can we do? Right. Hey, it's 6:32. Charles, anybody joining us virtually? Yes, we are. 3 people, or at least 2. Okay. Just Lou? No Sarah? Oh, here's Vladimir. We have one more. Wait, who is sending an email to? Oh, okay. Get 2 more there. Carol will join us. She's in Arizona right now.
Mm. Everybody's building up their strength for tomorrow night. Yes, tomorrow night's a big event. Are you coming, Vladimir, tomorrow night? Ladino. For Julie. And we honor Julie tomorrow. We honor Julie. And we have latkes. Okay. La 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 la. I la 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 la. I la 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 la. I la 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 la. La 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 la. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu lehadlik ner v'tzivanu lehadlik ner v'tzivanu lehadlik ner shel Shabbat. La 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 la. Shabbat Shalom. Erev Tov. Chanukah is coming. Next Thursday, our holiday of light. We'll begin to light our menorah. And we need the light. This week we had many hostages released, 100 hostages released, but many more remain. And it's going to be a long haul. So we need to find the resilience, the strength, the peace within to continue as we must. Let us turn to our Kabbalat Shabbat service. We begin the prayer Shalom Aleichem, welcoming in the angels of Shabbat to bless us and all the Jewish people in all the world. Shalom Aleichem, Malachi Yasharin, Malachi Elyon, Mi Melech Malchei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem leshalom, Malachi HaShalom, Malachi Elyon. Mi melech malchei hamelachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni leshalom, Malachi HaShalom, Malachi Elyon. Mi melech malchei hamelachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzeitichem l'shalom, Malachi HaShalom, Malachi Elyon. Mi melech malchei hamelachim, HaKadosh Baruch Hu. Our Psalms begin on page 11. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector.
לכו נרננה לאדוני, נריע לצור ישענו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו, כי אל גדול. Page 12, the bottom. 40 שנה אקוד בדור, ואומרם טועה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ויפי. אם יבואון אל מנוחתי. Lai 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 שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כגדול אדוני, ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלים, ואדוני שמיים עשה, עוד בידר לפניו, עוז ותפארת במקדשו, אבו לאדוני משפחות העמים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובוא לחצרותיו. היי די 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 לי די לי די לי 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 לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, בימים באמונתו. Let's go to page 15. אדוני מלך סגל הארץ, ישמחו עם רבים. Please join me on the left-hand side responsively. Adonai reigns, let the earth be glad, and many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine. Righteousness and justice secure God's throne. Fire rose before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. The heavens The heavens tell of God's righteousness, and all of the nations see God's glory. Continue silently. Oave Adonai sinura, shomer nafshot hasidav miad reshaim, yatzilem or zarua latzadik, uleishre lev simcha. שמחו צדיקים באדוני, ויודו לזכר קודשו. מזמור.
Page 17. שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות נעשה הושיע ימינו וזרוע קודשו די אדוני ישועתו לעיני הגויים גילה צדקתו זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו הריעו לאדוני כל הארץ פיצחו ורננו וזמרו זמרו לאדוני בכינור וקול זמרת וחצוצרות וקול שופר הריעו לבני המלך אדוני ירם הים ומלואו תבל ויושבה נרות ימחאו יחד הרים ירננו לפני אדוני קיבה לשפוט הארץ ישפוט הבל בצדק וימים במישרים לי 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 אדוני מלך ירגזו עמים יושב קרובים תנות הארץ אדוני בציון גדול ורמו הכל העמים וישב ירון רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Please rise. We turn to Mizmor LeDavid, page 21. Acclaim Adonai, the voice of Adonai, with all its power, with all its majesty, shatters the cedars. Adonai will also grant strength to God's people. Adonai will bless them with peace. מזמור לדוד, אבו לאדוני בני אלים, אבו לאדוני כבוד ועוז. אבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני ביד הקודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים. אדוני על מים, מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בידר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירכיבם כמו עגל לבנון, וסיריון כמו בן רמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יכול על ילות ויחשוף יערות ובחלו כולו אומר כבוד
כבוד אדוני למבול ישב ישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לי עמו ייתן אדוני יברך רמו ושלום אלי Please be seated. We turn to Lecha Dodi, page 23. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה שמור וזכור בדיבור אחד ישמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ולתהילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה מקדש מלך עיר מלוכה קומי צאי מתוך הפכה רב לך שבט בעמק הבכה והוא יחמול עלייך חמלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך מעל יד בן ישי בית הלחמי קרבה אל נשי גאלה לך דודי לקראת כלה נקבלה התעוררי התעוררי כבאורך קומי אורי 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 שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקלמי מה תשתחקי ומה תאמי בך יחסו עניי עמי ונבנתה עיר אל תהילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. We're on page 25, the last stanza. We rise to greet the bride Shabbat. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. Please remain standing. We turn to page 39A for the Baruch Hu. We face the ark. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד.
Please be seated. We turn to a responsive reading on the far left column of page 39a. Beloved are you, eternal God, by whose design the evening falls, by whose command dimensions open up and eons pass away, and stars spin in their orbits. You set the rhythms of day and Set night. the rhythm the of day and night. Light and darkness sings your creating word. Sings your creating word. In rising sun and in spreading dust, creator of all, you are made manifest. Eternal, Eternal, everlasting everlasting God, God, may we always be always aware of your be aware dominion. Beloved are you, Adonai, for this hour of nightfall. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב הרבים. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה. כי הם חיינו ויארך ימינו ובהם נגה יומם ולילה. כי הם חיינו ויארך ימינו ובהם נגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך. ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ושוכבך ובקומך וקשרתם להיות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. Impress these words of mine upon your heart and upon your soul. Bind them as a sign upon your hand and as a symbol above your eyes. Teach them to your children by speaking of them when you sit in your home, when you walk on your way, when you lie down, and when you rise up. Inscribe them upon the doorposts of your home and on your gates. Vayomer Adonai Moshe Lemor אחרי לבבכם. למען תזכרו ושיתם כל מצוותיי אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. Turn to page 43b. We have a responsive reading. You proclaimed the covenant on the seventh day. We declared it and decreed it. We listened and heard it. We loved this day. We inherited, delighting in its remembrance. And began its And began to command with the word, Time remember you the bestowed a whole. joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed.
securing the cause of The exalted righteousness. Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed, on the seventh day you rested. And on this On day, this day, Israel, your people rest. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. We sing the song that says, "Who is like you, Adonai, among the mighty?" Page 44, the fourth line down. Ay bye bye bim bim bam, yaba bye bye bim bam. Mi chamocha bailim Adonai, mi chamocha nedar bakodesh. Nurati lo tosefele, nurati lo tosefele. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה לי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ויעמידנו מלכנו לחיים. פרוס עלינו סוכת שלך. כן, בידינו. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ויעמידנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ויעלמה דברה קירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל. בעגלה בעגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם לעלמי מיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמא ויאמרו אמן. Please rise for a silent Amidah. We begin on page 47, continue silently through to page 52.
Oh, say shalom, shalom, shalom imromav, hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imiru. Amen. Please remain standing for Kiddush, page 55. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kitshanu b'mitzvotav v'ratzavanu, v'shabbat kodsho b'yavo v'ratzon hinchilanu, zikaron l'maseh v'reshit, ki hu yom techila l'mikra'e kodesh, zecher l'tziat Mitzrayim, ki v'anu v'acharta, v'yotanu kidashta, mikomim v'shabbat kodshecha v'yava v'ratzon inchaltanu. Baruch atah Adonai mekadesh hashabbat. Amen. Please be seated. Shabbat Shalom. One of the very challenging parts of this whole time period we've been in since October 7th is the feeling of being alone as the world turns against us. And we are lucky to have the allies we do, and there are those who are still supporting us. But you look worldwide, and it's atrocious to see the condemnations of Israel and of Zionism that are simply distorting the truth and coming from celebrities, from worldwide figures, and even from governments of countries, entire countries. And the feeling is once again, we're alone. So our parsha this week is the parsha where Jacob finally returns to Canaan. He's been away for 21 years. He fled when his brother Esau was trying to kill him because Jacob had stolen Esau's blessing and inheritance. And Jacob has done well for himself finally. He has a large family, he has many possessions,
When he heads home, he sends some messengers. Actually, the name of the parsha is Vayishlach, because it means he sent. He sends messengers to go find out, well, what kind of reception is he going to get when he returns home. But his messengers return and they tell him, your brother is coming to greet you, but with him are 400 armed men. And so Jacob is very frightened. He doesn't know what to do. He splits his whole family into two parts, and he sends one way and he sends the other way, hoping at least half of his family will survive the encounter. And he gives a prayer to God. He says, God, I'm unworthy of all the kindnesses you've given me, but please, God, deliver me from my brother. Don't let this thing happen to me. And it's nighttime, and he knows the next morning Esau will be there. And so he sends his family across the stream, and then the Torah says, finally, Jacob is left all alone. And Jacob all alone is attacked, accosted by a man who turns out to be an angel, because Jacob is not really all alone. And they wrestle all night long, and in the morning, the angel gives him a blessing and a new name, Israel, that gives him a new strength, a new spiritual realization. And he goes and he meets Esau, and from where he is, Esau doesn't kill him, but embraces him. And in fact, this is the message of the Torah in so many different places, that we think we are alone, but we are not really alone. And there is divine life that we can't even imagine at all times there to help us amidst it all. And this is the view actually of the rabbis, of the very messengers that give the parsha its name, Vayishlach. Rashi says these weren't messengers, these were divine beings, as angels as he calls them, not flesh and blood messengers. And they were there to watch over Jacob and to help him to navigate this very difficult time in his life and this moment. And just as 21 years earlier, when he was heading away from his brother's house, he saw angels going up and down the ladder. As we know, the Jacob's ladder is his famous dream. And one of the commentators said, well, what is actually the symbolism of that dream of seeing angels going up and down the ladder? And the answer is to tell Jacob, you think you're in a dark forest and nobody's here with you, but even here, if you only had the eyes to see it, you would see angels going up and down ladder, a great web of life connecting all, giving a blessing and giving inspiration to those who are looking in that direction. It may be invisible to you, but it's always there at all times, going up and down from heaven, carrying out the divine will. And just as in next week's parsha, when we turn again the generations, and Joseph is heading to his brothers and is lost and can't find them, and he also meets an Ish, a man, who we are told by the commentators was an angel who points him in the right direction to his brothers, to his destiny. And so sometimes it feels like we're living in a very big and dark and worrying world where we're all alone. And there is much to be worried about and frightened about too. Our tradition's message through all of these stories is that there is so much that we cannot see. There's a purpose and a meaning that's there and that will be there, God willing, evidently at a certain point, but even as it remains hidden. And there are dark forces in the world, but there are also much greater, more powerful divine messengers in all places and times, going up and down to heaven, trying to help those who are doing good, to understand themselves better, to be better vehicles for the good, to find strength themselves to face the evil within and without, and to do good in our world. And that's something that's very easy to forget. We tend to forget that truth, especially when the whole world feels closed down. We just react to our fellow human beings. But we too should feel comforted that as Yaakov, that we Israel are never really alone. And if we do everything that we do with dedicated heart, minds, and souls, we believe there is a beautiful web of light, of divine messengers and agents there to comfort, to heal, to give strength, to inspire, and to bring the eternal will down into our broken reality. Shabbat Shalom.
Please rise for Aleinu, page 56. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שהוא את השמיים וגם ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Please be seated. We turn to our mourner's Kaddish. We're on page 58. And this week we are observing the following yahrzeits: Fanny Applebaum, Sylvia Applebaum, Isidore Becker, Israel Bernstein, Louis Mayer Bloom, Samuel Bolanek, Jack Braitman, Max W. Braun, Huddle Brown, Golda Brownstein, Philip Bernstein, Louis Cohen, Benjamin Cohen, Saul Koresh, Jacob Dubin, Samuel Dorrit, Milton S. Fisher, Olga Gerber, James W. Harris, Daniel Horwich, Florence Kaplan, George Coven, Helen Mayer, Helen Hoppenheim, Angel R. Rodriguez, Anna Rothschild, Shirley Roven, Betty Schechter, Louis Shapiro, Ida L. Siegel, Morris Stone, Joseph Turover, Mayor Wagner, Minnie Libby Weinstock, Seymour Wolfman, Frank Zimmerman, Ruth Zussman. If you are in mourning or observing a yahrzeit, please rise and join me in the words of the Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועמד דברה כרותי וימליך מלכותי, חי יכון וביום יכון וחיי לכל בית ישראל, עגלה וזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ועולמי עולמיה, יפרח וישתבח ויפאר ויתחומם ויתנשא, יתהדר ויתעלה ויתעלה, שמי דקודשא בריחו, לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דמירון בעלמה ואמרו אמן. יהי שלום רבה מן שמיה וחיים עלינו והכל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו והכל ישראל ואמרו אמן. Announcements from Jerry Bloom. Thank you, Rabbi. Here are the announcements for this Friday, December 2nd. Thank you to our usher, whose name I don't know, but you did a job that appreciated by all. Sure. Okay. This weekend we are planning 2 spectacular events, and it's not too late to register, along with the other Hanukkah options. Tomorrow night at 7 p.m., we are honoring Har Zion's president with Celebration of Light in honor of Julianne Geldner, featuring Ladino artist Sarah Aresti. In addition to the fantastic music, there will be dancing, food, drink, and a split pot raffle. No excuses. There will even be babysitting until 9 p.m. Sunday morning at 10:30, Sarah Aresti will be performing at our family Hanukkah party geared for the young kids. Tickets include food, fun, and a brush with Ladino culture. The Hanukkah gift shop Hanukkah Bazaar is back. Come shop this Sunday, December 3rd, from 9:30 a.m. till 12:30 p.m., and this Wednesday, December 6th, from 4 p.m. to 7 p.m. Before the concert at 9:30,
on Sunday morning, Miss Claudine will hold a family Hanukkah workshop geared for fun and learning for kids 7 years old and younger. No registration is required. On Thursday, December 7th, Chicago A Cappella is having a Hanukkah A Cappella. It's a concert that will be in the Goldstein Sanctuary. The performance begins at 7:30 p.m., and you must buy tickets from their website. Our Zion is offering a simple latke dinner option before the concert, but you must register on our website for the latkes. On Wednesday, December 13th at 6 p.m. after religious school, the congregation is invited to join Coven Religious School students for a latke dinner. What do you know? Bring your menorah and light candles on the 7th night of the holiday. If you are looking for worthy funds to assist with the devastating situation in Israel, look at your recent emails. We have a lengthy list of responsible foundations. We also have several sources for support, so visit our new website and check your emails. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We conclude with the singing of Adon Olam on page 211, and this is a melody that you might hear in New York City. Adon Olam asher malach b'terem kol yetzir nivra litnasa v'chefzo kol azai melech shemo nikra v'acharei kichlot hakol levado yimloch nora Vehu aya, vehu over, vehu yeh betifara, vehu echad v'ein sheni, li'am shelo le'achbira, v'li reshit, v'li tachlit, V'lo ha'oz v'ha'misra v'hu eli v'chai go'ali v'tzur chevle b'tzara v'hu niseh u'manos li minat kosi b'yom ekra Biado av kedruchi Biet ishan ve'aira Ve'imruchi geviati Adonai li ve'lo ira Ve'lo ira. Please rise for our concluding bracha. Kadosh Baruch Hu, Holy One, blessed be He. Bless us to see that we are not alone. Inspire us, guide us, protect us, join us in battle, and bring us peace. And let us say, Amen. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. Adonai bless and protect you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May Adonai's countenance shine upon you. May Adonai bestow kindness upon you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May Adonai's countenance be lifted towards you. May Adonai grant you peace. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Sorry, I missed it. Shabbat. What do you want? Salt. I have it here.